Ilang taon ka? Okay na. Sige, ilang taon na. Oh, surprise daw. Happy anniversary. Happy anniversary. Tipay ni Kuya. Ayan. Tipay ni Kuya. Atabi nito? One. Muna yun. Grabe. Happy birthday to you. Ako may awit tatamamin dala na. Sugarod. Dahil garod di problema. Sige, Kuya, alam mo na. Ako wala na tapal na. Hindi, tapay cake na. Dapay cake na ka, no? Oh. Mawala, ano ba? Tas di pa flowers. Wait lang pa. Tugot mo ka na yan, ti, papanam. Muna yan. Kano ka? Na-stress na siya. Sa bali pa yung magkaroon dyan yung motor mo. Sugarod. Eh, ako ba? Oh. Flowers for you from your wife. Oh. Na-surprise ka, Kuya, mo lang. Una yan. Agdardaras, sige. Alam, gelitsyon ah. Hala na jelitson. Sayang. Ako maalam yung tapalos ka na. Alak ka ng subli. Alam to na agsublikat. Oo. Kayam. Ay, adaman tipay kabilam, Kuya, gayam. Hanga umanay. Ikabilat ta dyan, Kuya.